se aswk khuri mano nwng. Kiting char. Tormani, tormani hinko. Hello everyone, haino haino lamsogo norok jotono no ani video kwtalo. Iko ang norokno frock subna hinwi phunukya da kisa. Omono no subui paikha, hinkhe ang biyang thangna bagwi subkha omo, kisa comfortable khe thangnani muchungo. Thangya balok swkha onek bosorni pore iko pisongni para o thangna nai tongo. Hinkhe chalo motamuti pisongni para hinkhe norok nai tongdi chwng. Aro thangwi tei biyang biyang beraikha jotono bebakno norokno phunuknai. Tabuk hinkhe nongkhorlai sinai. Chwng sabo sabo thang tong hwnmale chwng family kaisa no thangwi tongo. Haiphano babu hwnkhe to sokphailiya. Aswk hwnkhe bini bahanajwk se, bini bahanajwk sasong susuru, bi khoroksa no bo. Bongni nogo chwng thangwi tonglaio onek bosorni pore o. Kisa phunukgwi sino iko borokno ani buphayung ma hwnkhe buaijwk. Abono oi ko bus, bus gra malai. Hi hinde papa, hi hinde. Ai papa, hi hinla. Hai, ani phone o hi hinde. Da. Kok saya bo. Ang norokno kaisa kok swngrana, ang belai ramkha, pohora da ramkha, please comment khlai sabai radi. Ano ukulok khai ama bai pi phai tongo, pi ko. Hinkhe lama motamuti chalo, chwng tabuk thang tonglaio, malya kasuka. Ih, wa bagan. Purka gan khna de. Tuma ba bagan cha. Oh. Mo. Khe khna no ro. Bangladesh border gana o sibo. Ta chwng pura border o thangnai ta. Khna hor tongo rwchapmani borokni. Nomos. Borok nomos porimani ta. Satung phano nobar le nango. O, aingti bahai mano. Ang kha agi aingti si sai mano do. Bora ano aingti phunugo ta. Yati mas ma haya ko. Tabuk se first. Mo yang mwkhwtwng khaibai mani. Piyaj song aswkno mwkhwtwng khaio. Omo tamo koso si wngna le, koso bara jat wngna na? Koso bara jat khe kheno. Lama, lama re. Omo, omo charwna nangya jat se. Engko. Oro da? Omte da? Twi bo rwjak liya ta twi kwrwini bagwi. Hai, o moso bwrwi khe kaisa mo. Hai. O twi rikha khe thanda tongnai ta na. Chabwla sa. Tirpal de ba mo, plastic si. Tirpal ya mong ko si. Oh. Tirpal no. Tirpal no rwjak. Wah, marno. Bas, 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 bas. Ba. Ei, mo, do. Bangladesh bo gana se hingka. O borok Bangladesh se khopjak bo kheto. Bwswk awar kotorma bo. Twi kwrwini bagwi twi tongphuru khe mo joto se khaibai ya tana. Salmani. Oh, borokni buti bai tana bo. Wansa buti. Tak sapai tabuk. Omo khe piyaj songni Moso bangmani gede bwthai. Mayo. Bwthai bangmani. Oh my God. Wow. Nwng no malik. Moso bwthai bangmani ko. Borok khakjak si bongor bosta ordek si khakjak nugo. Ano se khaidi tamo. Omo bahai khe khlai khe aswk belai uanao ang piano bo khoroksa master khaitwi twi mane kisti bo aswk khe khlaio uanajak sukudang bo time o khlai hinkhe yak swrang khe hai de bana khuk swrango kobono tongo hinkhe rang ajinai rok hinkhe mane jesa khe phano ajiui mano swrang kha hinkhe hinkhe. Handi khaikha khe tamsa oro nini rang phai tongo extra. Moso bwswk dam hai da. Tei iro kaisa mane boring tongo aro kaisa. Ah jagani pipe bai twi akhano ri da. Pipe twi bahai da. Tei ta bo kosoi bwsai tongo oro. Kosoi bwthai jotono omo kwran mang ta na. Tei tam tong. Joto tongo iko. Ayang o, tei thang to ayang o. 150 bai iko. Oh, 150. Nono bui, nono bui siniya ko. Han piro naisik bai di. An pi masa no. An pi bai ang so sol naisik bai di ko. Mamsa haya balo sukha. Bongoro. Tini sopai. Bongni moso no. Ayang go moso tongo hindi. Bisongni moso. Ayang khe thotha khe no. Bongni mwkhwtwng nainani haimani. Tabuk twi kwrani bagwi. Kwrwi khe ta phantok rok. Omo hwnkhe kosoi rok. Iko, iko. Habai ako bai, twi bai ako bai, habai paper dawi tala khe torok nai ta. Kiting chat. Iko, kiting chat. 10 gram dam se bo. Abo moso ta. Moso kotor ta. Iko. Restaurant rogo chawani de kotor kotor moso. Bwswk kwrwi. Ya, ya. Yo, ya bo. Oh, basa. Paima jora ta. Paima jora. Omo wngkha khe motor. Obo da? Oh. Motor paima tongo khe. Norok haiphano kainwi ring thangbai kha pi. Borok si thangbai kha. Mwkhwtwng. Tabuk hwnkhe chwng ta kaisa jaga thangwi tonglaikha. O a lama kahai nukya da. Omo par wngmani pore tei kisa tei aswk himna nangnai. Abo hai ta. Gayang o hwnkhe pukhri rok tongo tei aro bo mwkhwtwng tongo. Leleng? Ha, leleng? Chwng tabuk Pukhiri nailaiya pho bisingni. Na. Sibuk khungchalaijak nai hadi. Sibuk. Hela. Mayo, naisila. Ha, tormani, tormani hinko. O ma. Hakoro hablang kana. Ha? Hakoro hapkana ta. Dongkol sa. Bwthai kwrwi kha. Bwthai khakjak. Habwi jakhana ta. Oh, ayang bo tongo. Finally sokpaikha pukhiri o eko. Ba, pukhiri kotorma. Omo mwrwknai. Ba. Hingke o thali rok, thali rok sab kaibai khesa. Piya, thali rok sab kaibai khesa. Borok kaibai abo. A je list tar nai ta. Oh. Joy samnar wansa nar ta. Oh. Ang yakung suga ni kisa yakung. Kan ta tuja khe tukui thang ma. Tung suga. Oh, joto bini baro kani tongo ro. Ai mo kore kore no. Kithan, kithan nai gan. Hai, adong oi ko. Apa ko? Thugi tei. Tei hamya se. Thugi ase. Wngmani o twi thana mani. Twi thana suka. Tabuk chwng kiphil tonglaikha. Lenglai sukha, lenglai sukha. Pura. Tabuk khe chwng nogo kiphil tonglaikha, sal thanglaikha. Pura changmani changmani mela last ni din putini. Aswk khe jam, aswk khe jam, gari, bike hindi borok himna phano jaga kwrwikha. Hinkhe belai biyago baisa ang omo video record khlaio. Aboni swkang hwnkhe uanama se ang pura pisongni nok ganani simi se aswk khe gari jam sai pailiya. Phung kaham jotono wngkha wak adino bisongo thangma dino ta miya o chwng girja o thangsini se wak yogwi wak khunti hwnkhe chwng wngkha kai rwmani ta ha kwrak khe ba watwi kwrwi khonti bai kichogwi dai rwmani bwla twi rok riwi khe hwnkhe bo sokhi kha ta sokogwi bolongo thangwi khe satungo aswk khe bo koi gona jani tongkha saimanya haino khuak khuak se manphai sio bono ada rina hinwi diporo phai phuru hwnkhe bo banchino banchiya hinwi uanamani ada chaliya eko mai bwtwi se ang kisa kisa khe kharwi toni sio berma rok simi chao ekdom bwchai se maliya himwi se maliya bo. Mai hinkhe chana swnaliya ang twi simi kisa kisa nwngo. Mai bwtwi nwng phano mai chaya ta bwtwi simi nwngo ta. Amo phano swnaliya tabuk khai khe uana langmani hada hamnai hamya hinwi khe. Jate jar khe chuno songwi pura chari nai swkang omo khe mai kutung kutung songwi chari naikha ta mai bwtwi phano nwngthung hinwi khe hinkhe adarok haino burung burung mangan thang chukha ayang bo kubulwi tongwi. A satungo pura wak rok to satung soya bole haino twi mang sui tong se ta khai khairok sukha. Dati hamdi dati. Dati hamdi. Nwng bai se aswk khuri mano nwng. Hamto khaithang hamto. Bwsari mo bwsari do. Bwsai sar do kwrwi phuru phano. Kwrwng hai sinai. Bwswk mwrwk tongmo sinai ba. Obo khe taini din, bono khaliya, kisa kisa himkha, nogo twi haikhe da ang bo, mane phaidi phaidi hinkhe ang logi logi phaikha bo twrwk twrwk khe himwi. Hinkhe tei kisa khasrangkha, tabuk hinkhe ada o tei kisa chakha. Haikhe tini ni video aswk no sinai, haino hai malai phinai next vlog o. Jotono no hambai, aswk jora twi naitongmani bagwi. Tata, bye bye, joto kaham tongdi.